pertama kita buat magic ring seperti ini nah kita buat seperti ini ya kemudian kita buat rantai 3 selanjutnya kita buat lagi double crochet sebanyak 11 seharusnya 12 karena tiga rantai tadi itu termasuk satu double crochet jadi kita tambahnya 11 double crochet nah ini kita sudah sampai kita tarik benang yang ujung tadi kemudian kita slip stitch di sini slip stitchnya di atas double crochet yang pertama ya jangan di atas rantai kalau di atas rantai di, nanti dia kelihatan renggang kalau begini kelihatan rapat jadi di atas double crochet yang pertama slip stitch nya ya teman-teman kemudian saya slip stitch lagi satu di sini lanjut saya buat rantai tiga ditambah satu double crochet di lubang yang sama ya kemudian rantai satu sebagai pembatas berikutnya saya buat dua double crochet ini saya bekerjanya bukan di increase nya ya tapi saya di selaknya itu antara double crochet itu ya satu ya sebagai pembatas jangan lupa. Nah saya kerjanya di sini ya di selanya antara double crochet itu. Jadi satu lubang diisi dua ya. Kita sudah sampai lagi slip stitch lagi ingat ya slip stitchnya di atas double crochet yang pertama nah karena kita akan bekerja di lubang yang sini saya buat slip stitch dulu satu ya nah saya buat satu di sini slip stitch supaya benangnya di tengah situ selanjutnya rantai tiga Rantai 3 ini menjadi satu double crochet. Jadi saya tambah 2 double crochet. Rantai 2 sebagai pembatas. Selanjutnya di sela berikutnya lagi yang di sini tadi. Saya buat 3 double crochet. Jadi satu lubang diisi tiga double crochet ya Rantai dua jangan lupa sebagai pembatas Nah selanjutnya nanti keliling semuanya seperti ini Ini sudah sampai lagi Sudah saya slip stitch tadi ya Yang slip stitch pertama Kemudian kita akan bekerja di lubang yang berikutnya ini Jadi untuk mencapai ke tengah sini Saya buat slip stitch dulu ya Dua di tengah sini ya saya buat rantai tiga satu double crochet rantai satu dua double crochet Jadi satu lubang ini diisi empat tapi ada rantai satunya di tengah sebagai pembatas ya Kemudian ini rantai dua, dua double crochet, satu rantai, dua lagi double crochet kita sudah sampai lagi ya teman-teman nah kita kita slip stitch lagi di sini untuk mencapai di lubang yang sini ya ini kita slip stitch satu aja selanjutnya rantai tiga satu double crochet Rantai dua sebagai pembatas. Di sini kita isi lagi dua double crochet. Rantai dua sebagai pembatas lagi. Nah, di tengah sini kita juga isi dua double crochet. jangan lupa ya jadi semuanya di tiap lubang kita isi dengan dua double crochet ya teman-teman semuanya nanti kita isi ini kita sudah sampai lagi Selanjutnya, satu slip stitch, rantai tiga, dua double crochet, rantai dua sebagai pembatas. Double crochet ya, jangan lupa tiga double crochet lagi. Nah ini kita kerjakan seperti ini ya. Nanti sampai dua. Ini nah, tadi saya sudah buat. Ini terserah mau lebarnya seberapa nanti, bisa dibuat seperti itu. Selanjutnya ini saya slip stitch ya, dua slip stitchnya. Karena ini jaraknya kan tadi di tiga double crochet, jadi slip stitchnya dua, rantai tiga, kemudian ditambah dua double crochet. Ini seperti yang di bawah tadi ya. Satu lubang kita isi empat double crochet. Cuman di tengah ada rantai satu. Dan jaraknya ini tiga rantai. Ini nah, kita sudah sampai ya. Kita slip stitch lagi satu. Selanjutnya dua-dua seperti ini ya teman-teman Nah di lubang ini sini juga kita isi dua Seperti pola yang di bawah tadi Ini kita isi setiap lubang seperti di video, ya, teman-teman. Nah, seperti ini tadi kan sudah sampai. Selanjutnya, saya mau sambung warna lain. Ini kita buat slip knot dulu, seperti ini, ya. Nah, cara menyambungnya seperti ini, ya, teman-teman. Ini kita masukkan dulu mau ke slip stitch. Nah, tapi tarik langsung benang berikutnya. Nah cara nyambung seperti ini ya. Nah, kemudian kita tarik di sini. Nah udah dapat warna lain kan teman-teman? Kita tarik ini. Yang di belakang kita pegang ya. Kelihatan ya? Tak buat rantai tiga. Selanjutnya, kita uh, akan membuat double crochet keliling aja, teman-teman. Nah, yang di lubang besar ini saya isi dua double crochet. Yang lainnya ini kita sesuaikan, ini di increase-nya satu-satu. Oh iya, benang yang sambungan tadi kita uh, ini ya jepit ya di belakangnya itu. ini kelihatan kan yang sambungan tadi itu nah ini kita selipkan di belakang sini ya jadi dia tertutup nah seperti ini teman-teman kelihatan ya ini saya selipkan di belakang ini ya lubang besar isi dua double crochet Double crochet keliling ini, saya sudah sampai. Saya mau nyambung dengan benang lain lagi. Cara sambungnya sama seperti tadi, ya. saya akan membuat double crochet keliling aja ini teman-teman. Ikuti yang di bawah saja. Kita isi satu double crochet setiap lubang. Ini cara sambungnya sama ya, seperti tadi kelihatannya teman-teman. Benang -teman. sisa ujungnya kita selipkan seperti ini. nanti ya selanjutnya saya ganti lagi dengan benang lain cara sabungnya sama seperti tadi cuman di sini saya akan membuat satu single crochet jadi ini ya satu single crochet keliling di setiap lubang ini teman-teman ya Nah kita buat keliling nanti ya Ini saya sudah sampai lagi Selanjutnya saya sambung dengan benang lain lagi Cara menyambungnya sama ya Seperti yang pertama tadi Nah di sini saya akan membuat empat rantai satu rantainya itu sebagai satu single crochet tiga rantainya itu sebagai lingkarannya nanti jadi, sudah satu tadi ya, saya tambah lagi tiga. Nah, di sini kita langkahi dua, dua lubang ya. Nah, kita skip dua lubang, baru kita buat single crochet. Hmm, kelihatannya dua ya. Dua lubang, kita skip satu single crochet rantai 3 skip 2 lubang sekalian benang yang di belakang tadi kita jepit di situ ya teman-teman. Hmm, sudah rantai 3 lagi. Skip 2 lubang ya. seperti ini teman-teman nah ini sudah sampai ya selanjutnya saya akan membuat rantai tiga kemudian satu lubang ini saya akan isi 8 double crochet jadi di sini saya tambahkan 7 dulu karena rantai tiga tadi termasuk satu double crochet jadi ini saya tambah 7 ya. Selanjutnya di lubang berikutnya saya taruh satu single crochet. Nah, kita melangkah ke lubang berikutnya nah di sini 8 double crochet Disini di sini nanti satu single crochet, kemudian delapan, begitu seterusnya ya, teman-teman. buat keliling nanti. Nah, ini sudah jadi, teman-teman. Jadinya seperti ini. Ini untuk alas ini ya, alas gelas. Di sini diameternya kelihatan ya. Di sini cuman 24 cm. Kita bisa untuk membuat alas piring juga. Kalau alas piring itu biasanya rata-rata diameter 40 sampai 50 cm. Kalau ini kan alas gelas. Ya, kalau misalnya ini kita tinggal tambahkan yang di sini saja. Tinggal tambahkan jadi berapa, kalau untuk memperbesar, teman-teman?